Y nos ta continua na Palm Beach Store. Aki rato mi Esaki mi ke konta boso asina kiko ta pasando den Seter, pasobra Seter semper tin promoshonnan durante di temporada di fin di aña, esei ke men bawak kiko Seter ta brinda nos den e fin di aña di 2014. Y sigur pa loke ta trata e regalonan di Pasco, Seiter tin e miho promocion y e miho accesorionan pa bo regalonan di Pasco y fin di aña. Ami personalmente, Juliska, mi regalo, mi lista ta cla y mi regalo bou di kerstboom sigur ta ta bin di Seiter. Awe mi ta cu Juliska. Juliska, conta mi un tiki di loke Seiter tin pa ofrece pa loke ta trata regalonan y specialsnan di fin di aña. Manera bo sa, tur hende ta ansioso pa e dia yega cu Seiter ta anuncia Su premionan di fin di aña y tambe tur e specialnan cu nos tin. Nos ta bay tin special sigur riba tur modelo di telefon. Nos a haya diferente telefonnan nobo, modelonan cu clientenan ta spera caba riba dje. Sí, pasobra ta hopi cliente ta pendiente riba e specialsnan cu boso tin. Corectamente. Dus hopi cliente nos ta bay haci contento e aña aki pasobra nos tin hopi special y tambe nos tin special riba cable, nos tin special riba internet, riba MiFi. Dus hopi hopi special nos ta bay tin e aña aki. I mi kier a anunsiá tambe nos tin nos buki ku a kabi sali awe, ke men tur kliente di Setar lo risibí esaki na kas, pero si bo no a haye bo por pasa kualkier teleshòp di Setar i buska bo buki pasobra ki den tin tur tur promoshon. Konta nos un tiki di boso, mi ta wak tres modelo diferente akinan i por ta bo bo amplia un tiki mas di loke nan ta, kiko nan ta, e specialsnan, e featuresnan ku nan tin. E promé modelo ta un prepaid smartphone, e ta un Bird. Esei ta e marka hopi konosí awor aki nan un bon telefon. E telefon aki manera bo ta wak e tin su sinku megapixel kamera dus e ta saka bon potret. Mi ta wak su screen ta grandi. Su screen ta grandi dus pa e klientenan ku por ehèmpel ta risibí mail i ke wak su mail bon òf tip un email e telefon aki ta perfekto. E ta. Nan ku ta traha riba kaya. P'esei mes, esunnan ku ta riba kaya, riba ròsh, manera bo ta wak bida awendia ta hopi drùk, ke men unda ku bo ta, bo mester tin akseso na internet i e telefon ki sigur tin akseso na internet. E siguiente. E siguiente telefon tambe ta di e famia di Bird. E ta un Bird, e ta un tiki mas mihó kualidat den sentido ku e ta bin ku su cover. Dus ke men di biaha e kliente ta kumpr'é. E ta pone den su cover y cla bo ta. Ya Cla pa bo bay cune. Wow! Corectamente. Telefon aki ta costa solamente 149 florin. Atrobe mi tin cu bisa bo ta compra bo sim card, bo ta haya un gigabyte gratis di Seiter ke men di biaha bo ta conecta riba internet. E tin su camera pa bo saca potret, bo ta subi internet cune. E ta un Android phone ke men atrobe bo download cuanto app cu bo kier, bo por tin bo WhatsApp, bo tin bo email. Tremendo regalo, solamente 149 florin. Y e presentacion ta hopi elegante. Wow, hopi bon regalo. Ban pa e siguiente. E siguiente mi ta bai un rato na nos hybrid customers nan, pasobra bo tin e clientenan di Surfermail hybrid, dus esei no ta un prepaid, e ta un contract. Anto ki e contract ta? Nos tin diferente tipo di contract, bo tin esun di 69 florin, 99 florin of 129 florin. Den e caso aki nos tin un telefon nobo nobo, esaki ta un HTC Desire, bunita telefon, mescos ki e otronan, e tin su camera, Bo por subi Twitter, Facebook, bo por wak bo email, WhatsApp, tur bo appsnan bo tin den e telefon aki. E ta un telefon mas chikito, dus pa e klientenan ku no ta gusta telefon grandi, ku nan no por hinka den nan sako òf den nan tas, nan ta pèrdè, esaki ta un telefon hopi chic i bunita. I den un kontrakt di hybrid di dos aña pa 69 florin so bo ta haña e telefon aki gratis. Juliska, masha masha danki. Mi ta kere esaki ta un tremendo invitashon pa henter nos komunidat. Setar, manera semper, ta ofreciendo lo mehor de lo mehor. Cora pasa bishita nan horario flexibel, shopping night, no tin excuse pa bo keda sin haya bo telefon y e regalito pa bo ser keri. Danki Juliska.